Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kelas hari ini, Ustazah akan menceritakan kepada kamu satu tajuk siro yang terkenal. Tajuknya Uwais yang sangat terkenal di langit. Di pinggiran negeri Yaman, tinggallah seorang pengembala domba bernama Uwais Al-Qarni. Ia terkena penyakit kulit belang-belang di sekujur tubuhnya, sehingga orang-orang sering mengejeknya. Uwais tinggal bersama ibunya yang sudah tua, lumpuh dan selalu sakit. Uwais sangat sayang kepada ibunya. Uwais menjaga ibunya dengan penuh kesabaran. Suatu hari, ibu Uwais berkata, "Anakku, ibu ingin sekali menunaikan ibadah haji." Uwais terharu. Ia ingin sekali mengabulkan. Namun, bagaimana caranya? Jarak Yaman ke Makkah jauh. Lalu dengan apa ibu berangkat haji dalam keadaan kakinya lumpuh? Uwais berkata dalam hati. Uwais berniat mengendong sang ibu untuk berhaji ke Mekah. Oleh kerana itu, tubuhnya harus kuat. Setiap hari, Uwais berlatih menggendong lembu hingga orang-orang mengiranya sudah tidak waras. Semua orang akan ketawakan Uwais. Hinggalah beberapa lama Uwais berlatih, tibalah waktunya Uwais menggendong ibunya berangkat untuk menunaikan haji dari Yaman ke Mekah. Ibu Uwais berasa sangat gembira dan terharu dan menangis kerana akhirnya dapat melihat Ka'bah. Apabila sampai di Mekah, Uwais ingin sekali bertemu dengan Rasulullah SAW di Madinah. Namun ia juga tidak boleh meninggalkan ibunya dalam waktu yang lama. Ia meminta izin kepadanya untuk menemui Rasulullah. Ia akan segera kembali setelah bertemu dengan Rasulullah. Ibu Uwais berkata, "Pergilah anakku, temuilah Rasulullah, dan segeralah engkau kembali pulang." Uwais sangat gembira mendengarnya. Dia pun segera berangkat setelah menitipkan sang ibu kepada seorang jirannya. Namun setelah tiba di Madinah, Uwais tidak dapat bertemu dengan Rasulullah SAW kerana baginda sedang pergi berperang. Uwais hanya bertemu dengan Aisyah radhiyallahu anha. Uwais sangat sedih. Uwais sebenarnya ingin menunggu Rasulullah, namun dia juga tidak boleh meninggalkan ibunya terlalu lama. "Aku harus segera pulang kerana ibuku sedang menunggu di rumah. Sampaikan salamku untuk Rasulullah, ya Ummul Mukminin," kata Uwais kepada Aisyah. Uwais pun pulang ke Yaman dengan hati yang sangat sedih. Beberapa hari kemudian, Rasulullah pun pulang dari medan perang. Beliau bertanya, "Adakah ada seseorang yang mencarinya?" "Benar ya Rasulullah, beberapa hari yang lalu seseorang dari Yaman datang mencarimu, tapi dia tidak dapat menunggu kerana tidak ingin meninggalkan ibunya terlalu lama," jawab Aisyah. Baginda berkata, "Sebenarnya dia adalah Uwais Al-Qarni. Namanya sangat terkenal di pintu langit. Kalau kalian ingin berjumpa dengannya, perhatikanlah ia mempunyai tanda putih di telapak tangannya," ujar Rasulullah kepada para sahabat suatu hari. Aisyah radhiyallahu anha dan dua sahabat Rasulullah, Ali dan Umar, tertegun mendengarnya. Sabda Rasulullah SAW kepada Umar dan Ali, "Suatu ketika apabila kalian bertemu dengannya, mintalah doa dan istighfarnya. Dia adalah penghuni langit, bukan orang bumi." Uwais tidak pernah bertemu Rasulullah sehingga Rasulullah wafat. Meskipun tidak pernah bertemu, Uwais sangat mencintai Rasulullah. Begitu juga Rasulullah SAW mencintai Uwais dan tahu betapa mulianya Uwais di sisi Allah Subhanahu wa taala. Beberapa tahun kemudian Uwais pun meninggal dunia. Semua jiran Uwais yang selama ini sering mengejeknya sangat terkejut dengan pengemudian Uwais. Saat jenazah Uwais hendak dimandikan,
Tiba-tiba ramai orang yang tidak dikenali berebut-rebut untuk memandikan jenazahnya. Orang-orang yang tidak dikenali itu berduyun-duyun datang untuk solatkan dan menghantarkan jenazah Uwais ke kuburnya. Siapa orang-orang itu? Beberapa orang daripada mereka mengatakan mereka adalah jemaah para malaikat yang turun dari langit untuk menghadiri pengebumian Uwais. Uwais begitu mulia di sisi Allah dan para malaikat penghuni langit sebab ia sangat berbakti kepada ibunya. Uwais sangat terkenal di langit meskipun tidak dikenal di bumi. Alhamdulillah, itu tadi cerita tentang Uwais. Uwais tidak terkenal di bumi tetapi sangat terkenal dalam kalangan para malaikat.